Episode 10 dari Dinamit Tekis terungkap seperti badai emosi. Dengan Gong Ji-hyuk mencapai titik puncak perasaan terpendamnya untuk Go Darim. Selama beberapa episode, ia menahan diri, mengamati, mengkhawatirkan, melindungi dari kejauhan. Tetapi saat ia mendengar Kim San-woo menyatakan perasaannya kepada Darim di tempat kerja, sesuatu di dalam dirinya hancur. Kecemburuan, ketakutan, dan keputusasaan yang mendalam yang tidak pernah ingin ia akui menerjangnya seperti gelombang yang tidak bisa lagi ia lawan. Malam itu, karena tidak mampu menahan perasaannya, Ji-hyuk mencegat Darim sebelum ia pergi untuk rencananya. Suaranya rendah, hampir gemetar saat ia menariknya mendekat. Batalkan rencana itu. Tetaplah bersamaku, jangan pergi. Aku tidak ingin mengusirmu. Dan kemudian, sebelum ia sempat bereaksi, ia menciumnya. Itu bukan gerakan yang direncanakan, bukan dorongan tiba-tiba. Itu adalah semua yang telah ia tekan akhirnya meledak. Namun, alih-alih larut dalam ciuman itu, Darim tiba-tiba menegang dan mendorongnya menjauh. Dalam benaknya terlintas ingatan tentang Ji-hyuk yang menutupi mulut Yoo Ha-yang, sesuatu yang secara keliru ia yakini sebagai ciuman. Kesalahpahaman itu diam-diam telah meracuni kepercayaannya. Dengan luka yang membakar di matanya, ia membentak, meskipun aku mudah dibujuk, ini bukan. Aku benar-benar kecewa padamu. Rasa sakit dalam suaranya terasa lebih dalam dari yang ia sadari. Ketika ia pergi dengan marah, kepanikan Ji-hyuk meningkat. Ia bergegas mengejarnya, meraih pergelangan tangannya, dan melontarkan kebenaran yang telah lama ia pendam. Aku menyukaimu. Sejak pertama kali aku melihatmu. Tetapi Darim, yang kewalahan dan tidak percaya diri, menarik pergelangan tangannya menjauh. Kau tidak bisa mengatakan ini sekarang. Bagaimana dengan Hayang? Tuntutnya, suaranya bergetar. Ji-hyuk mencoba menjelaskan kesalahpahaman itu, mencoba mengatakan padanya bahwa tidak ada hubungan romantis antara dirinya dan Yoo Ha-yang, tetapi Darim menolak untuk mempercayainya. Kenapa aku? Kau tak punya alasan untuk menyukai orang sepertiku. Apa kau pikir aku mudah didapatkan? Apa kau mempermainkanku selama ini, dan sekarang aku harus menerimanya? Kata-katanya melukai hatinya lebih dalam daripada hinaan apapun, tetapi dia membiarkannya pergi karena dia tahu wanita itu tidak menolaknya. Dia sedang melindungi dirinya sendiri. Di rumah, Darim mencoba tertawa getir di tengah rasa sakitnya. Kenapa dia berbohong padahal dia baik-baik saja dengan tunangannya? Dan akulah si idiot yang memulai kebohongan hubungan palsu itu, jadi aku tak berhak mengeluh. Dia membenamkan wajahnya di bantal, berharap jantungnya berhenti berdebar setiap kali dia mengingat pengakuan gemetarannya. The next morning at work only makes things worse. She spots Ji-hyuk standing close to a female employee, and her heart drops, again. But seconds later, she realizes she misunderstood. He wasn't kissing Anyone, he was scolding at Yamate. Embarrassed, she begins to question everything she thought she sallallahu alaihi wasallam between Ji-hyuk and Ha-yang. Still, her insecurity whispers cruel things. A wealthy, handsome man who has everything. Why would he ever fall for someone like me? Someone with nothing. Someone who lies so easily. But Ji-hyuk refuses to let those lies win. Throughout the day, he gently praises her work, stays closer to her, and looks at her with eyes that can't hide his affection. When he sighs softly, "That's why I like you, Go Darim," she panics and accuses him of bullying her. Ji-hyuk only smiles, tired, but sincere. I told you. I have no reason to like you. That's why I'm touching you. While their hearts tremble, their families are pulled into chaos. Ji-hyuk's mother, Kim In-ae, begins the process of divorcing Gong Chang-ho. Collapsing from emotional exhaustion, she finds comfort in the home of her trusted friend, who turns out to be none other than Darim's mother, Jang Myung-san. Suddenly, the two households intertwine in the most unexpected way. Within days, Ji-hyuk's family, Darim's family, and even San-woo end up living under the same roof. The house becomes a battlefield of silent rivalry, especially between Ji-hyuk and San-woo, whose glares at the dinner table feel like knives. But the most intimate moment arrives after dinner, when everyone leaves the kitchen and only Darim and Ji-hyuk remain. As he quietly washes the dishes, he keeps sneaking glances at her, soft, hesitant, full of longing. When he finally turns to her, his voice is gentle but confident. Darim, you're really pretty. That's why I like you. I like you because you're pretty.
The simplicity of the confession hits harder than anything else. For the first time, Darin feels her heart flutter so intensely she can breathe. For the first time, she considers that maybe his feelings were never a lie. Maybe he truly, genuinely says her. And maybe, just maybe, she has allowed to feel the same.